Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Selle kursuse alguses tegelesime me erinevate tingimustega, millal neli punkti olid ühel ringjoonel. Ja me vaatasime kahte tingimust. Üks oli siis see, et ühele lõigule toetuvad kaks nurka olid võrdsed või siis, et neli nurga vastasnurkade summa oli 180 graadi. Aga osutub, et nelja punkti ühel ringjoonel olemise tingimusi on veel ja täna vaatamegi ühte niisugust. Joonistame siis kõigepealt ühe ringjoone ja võtame sellel ringjoonel neli punkti ning tõmbame ära sirged läbi vastaspunktide ning leiame nende sirgete lõikepunkti. Ma peidan need sirged ise ära, sest mind tegelikult huvitavad lõigud nendest neljast punktist kuni nende sirgete lõikepunktideni. Ja olgu siis need lõigud siin niisugused. Ja mind huvitavad täpsemalt nende lõikude pikkused. Selle pärast ma siis näitan siin ka nende lõikude nimesid, olgu nendest lõigud T, E, F ja G. Ning ma arvutan välja nende vastavate lõikude pikkuste korrutised. Ja selleks me kasutame GeoGebra input välja, kus me saame teha lihtsamaid arvutusi. Noh, olgu siis näiteks, ütleme, et U võrdub T korda E ja et V võrdub F korda G. Ja nüüd me saame nende suuruste väärtused siia ekraanile kuvada. Kirjutame siis niisuguse ilusa olemi siia, et D korda E võrdub ja kui me nüüd võtame siit objektid, siis meile pakutakse objekti U ja kuvatakse siis D korda E võrdub siis selle D korda E väärtus. Ja teeme siis sama ka F korda G-ga. Olgu siis siin F korda G ja tema väärtus on siis V. Ja mida me näeme, on see, et T ja G, E korrutis on 7,46 ja F ja G korrutis on samuti 7,46. Ja kui ma liigutan seda punkti siin või muudan neid teisi punkte, siin selle ringjoone peal, siis need korrutiste väärtused ise muutuvad. Aga samaks jääb see, et need kaks korrutist T korda E ja F korda G on samad. Ja osutub, et see ongi veel üks tingimus nelja punkti asumiseks ühel ringjoonel. Nimelt me võime väita, et punktid A, B, C ja D on ühel ringjoonel parajasti siis, kui T korda E võrdub F korda G-ga. Ja see on nüüd see koht, kus ma palun teie selle video kinni panna ja mõelda, miks on niimoodi, et kui punktid A, B, C, D on ühel ringjoonel, siis nende lõikude pikkuste korrutised on võrdsed. Ja vastupidi, kui nende lõikude pikkuste korrutised on võrdsed, siis miks need neli punkti sattuvad ühele ringjoonele? No mõelge hakkatseks välja kõigepealt niipidi, et kui need neli punkti on ühel ringjoonel, siis miks nende lõikude pikkuste lõikude ja pikkuste korrutiste võrdus kehtib. Pange siis see video natuks ehk kinni, mõtisklege veidi ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate vihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! No mõtleme siis, mida me teame juhu kohta, kui punktid A, B, C ja D asuvad ühel ringjoonel. No näiteks me teame, et nurgad, piirdenurgad, mis toetuvad samale kõõrule, on võrdsed. Noh, näiteks siis nurk ABD võrdub nurgaga ACD. Ja märgime siis need nurgad siia maha ka. Noh, olgu siis ABD siis praegu näiteks 66,42 graadi ja ACD samamoodi siis 66,42 graadi. Ja täpselt samamoodi me teame, et nurk BAC on võrdne nurgaga BDC. Ja me teame ka seda, et nurk BEA
on võrdne nurgaga CED. Sellepärast, et need on nurgad, mis on moodustunud kahe sirge lõikumise. Niisiis meil on kaks kolm nurka, mille nurgad on vastavalt võrdsed. Ja järelikult on need kolm nurgad sarnased. Seega me võime öelda, et kolm nurk AEB on sarnane kolm nurgaga DEC, mis omakorda tähendab, et me saame siit vastavate külgede suhte võrduse. Ja me saame kirjutada näiteks, et siis külg T suhtub külg F, samamoodi nagu vastavas teises kolmnurgas külg G suhtub külg E. Aga kui me nüüd selle suhte omakorda ristkorrutisena lahti kirjutame, siis me saame täpselt selle, mis oli vaja, et T korda E võrdub F korda G. Niisiis, me oleme näidanud, et kui need neli punkti on ühel ringjoonel, siis järelikult see vajalik võrdus kehtib. Nüüd siis teistpidi. Ma küsin teie käest, miks on niimoodi, et kui meil on antud neli lõiku, mille puhul niisugune seos kehtib, et siis need neli punkti on ühel ringjoonel. Ma siis kustutan siit selle nurga maha ja võtame selle nurga maha ja peidame selle ringjoone kah ära. Ja olgu meil siis niisugused viis punkti, mis siis on kahe sirge peal ja kehtigu vastavate lõikude vahel siis niisugune seos. Ja ma küsin teie käest, miks siis need neli punkti on ühel ringjoonel. Pange see video kontukseks kinni, nuputage veidi ja kui olete välja mõelnud või tahate vihjet, siis tulge jälle tagasi. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! No mõtleme siis, miks on nii, et kui kehtib niisugune lõigupikkuste korrutiste vaheline võrdus, siis miks satuvad need neli punkti ühele ringjoonele. Ja kui meil on antud niisugune võrdus, siis loomulikult võime me selle jälle ümber kirjutada niisuguseks lõigupikkuste suhete võrdlusteks. Ja vaata, mis meil siis on. Me siis teame, et D jagatud F-iga võrdub G jagatud E-ga ja kuna meil on siin kaks lõikuvat sirget, siis me teame jälle, et nurk AEB võrdub nurgaga DEC. Aga see omakorda tähendab, meil on siin nüüd sama pikkuste suhtega lõigud ja nende vahel nurk on võrdne. See tähendab, et jällegi kolmnurk AEB on sarnane kolmnurgaga DEC. Eks ju? Sellepärast, et meil on need nurgad AEB ja DEC on võrdsed ning D suhtub F-i nagu G suhtub E-sse. Seega meil on sarnased kolmnurgad. Ja seetõttu näiteks nurk ABE, ehk siis nurk ABD, on võrdne nurgaga ECD, ehk siis nurgaga ACD. Seega meil on jälle nurgad ABD ja ACD, mis toetudes samale lõigule AD on võrdse pikkusega ja järelikult võrdse suurusega ja järelikult need neli punkti on ühel ringjoonel. Ja onnistan selle ringjoone siia tagasi. Nii. Nii et see käis siis nüüd selle juhu kohta, kus need kaks valgsed sirget, mis meil olid, lõikusid siin ringjoone sees. Aga see ei ole tegelikult ainukene juht. On võimalik ka niisugune juht, kus need kaks sirget lõikuvad ringjoonest väljas. Ja vaatame, mis siis saab. Kui see lõikepunkt liigub siit ringjoonest välja, siis me näeme, et nende lõikude pikkuste võrdus jääb endiselt kehtima. Eks ju? Nii. Tõmban seal pikkused natukene siia lähemale. Nii et endiselt on niimoodi, et D, mis siis oli AE, korda E, mis on CE, on võrdne F, mis on siis EB, korda G, mis on lõigu ED pikkus. Nii et ka siis, kui nende sirgete lõikepunkt on ringjoonest väljas, ka siis kehtib see lõikude pikkuste korrutiste vaheline võrdus. Ja minu küsimus teile on, miks see nüüd kehtib? Kas see arutelu, mille me enne läbi tegime, kehtib ka nüüd? Ja kui, siis miks? Ja kas jällegi
see tingimus on siis nii tarvilik kui piisav selleks, et need neli punkti A, B, C ja D oleksid ühel ringjoonel. Pange korraks see video kinni, mõelge läbi, kas see samasugune arutelu töötab ja kui jah, siis miks? Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! No mõtleme siis, mida me oskame jälle öelda selle juhu kohta, kui punktid A, B, C ja D on ühel ringjoonel. Ja meil siis loomulikult tekib siia jälle kõl nelinurk. Ja see kord on meil mõistlik kasutada seda kõl nelinurga kriteeriumit, et tema vastasnurgad on kokku 180 graadi. Noh, näiteks siis me teame, et CAB plus BDC kokku on 180 graadi, aga samas me teame, et BDE on ühel sirgel ja see tähendab seda, et nurk CAB on võrdne nurgaga CDE. No, joonistame selle võrduse siia maha ka. See on siis, mis ta siis tuleb meil? 58,71 graadi ja täpselt samamoodi siis CDE tuleb ka 58,71 graadi. Nii, ja teiselt poolt, no, me näeme, et samamoodi on ka A, B, E võrdne E, C, D-ga ja täpselt samamoodi B, A on võrdne D, A-ga. Mis tähendab, et tegelikult meil on jälle kaks kolmnurka A, E, B ja D, E, C, mille nurgad on vastavalt võrdsed ja järelikult on meil jälle sarnased kolmnurgad ja täpselt samamoodi nagu enne saame me siis nendest sarnastest kolmnurkadest vastavate külgete võrdelisuse. Noh, siis suuremas kolmnurgas A ja B on siis külje D suhe külge F, täpselt sama nagu väiksemas kolmnurgas selles DC's on siis G suhe G suhe külge E täpselt sama, kuna meil on siis sarnased kolmnurgad. Ja jälle täpselt samamoodi nagu enne saame me siis sellest seosest ristkorrutise, et D korda E peab olema võrdne F korda G. Ja kui me teeme jälle sama arutelu läbi teistpidi, alustame siis olukorrast, kus meil on jälle no, viis punkti, nii et nende punktide vahel ja nende punktide moodustatud lõikude vahel kehtib niisugune seos, siis me saame jälle tagasi minna külgede võrdelisuse peale. Tänu sellele, et üks nurk on nendel kahel kolmnurkal ühine, saame me nende kolmnurkade sarnasuse ning siis saame jälle näiteks nende nurkade CDE ja EAB vahelise võrdsuse, mis tähendab, et CAB plus BDC on 180 graadi ja järelikult need neli punkti on ühel ringjoonel. Nii et tegelikult täpselt samasuguse arutelu teel, nagu siis, kui see punkt D oli ringjoone sees, saame me ka tulemuse sel juhul, kui punkt D on ringjoonest väljas ja tegelikult sel juhul, kui punkt D asub ringjoone peal, siis tegelikult on kahe lõigupikkused võrdsed nulliga ja need korrutised mõlemad on võrdsed nulliga, seega ka sel juhul see võrdus kehtib. Nii et kokkuvõttes oleme me läbi vaadanud kõik juhtumid, kus selline võrdus võib kehtida ja leidnud, et täpselt alati sellistel juhtudel asuvad need neli punkti ühel ringjoonel. Nii et kokkuvõttes oleme me saanud jällegi tarviliku ja piisava tingimuse, selleks, et neli punkti oleks ühel ringjoonel. Ja järgmistes ülesannetes vaatame me siis, kuidas seda tingimust ära kasutada. Kohtume seni järgmistes loengutes.